Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay, sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman, sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, osmong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at alam mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Lynn Sidro Carinan, Idol Jan Competente, kay Ato Kabigaw, kay Ma'am Franz, kay Ma'am Gina, kay Ma'am Nilia Marcaida, si Idol Jan Competente naghiling da kasubanggi kang mutya pertihon sa mga kandidata dyan sa mutya ng Alinaw Festival. Dahil daw tabi ako dyan nakahiling. Ano kaya pa daw tabi dyan na makapaalang kita kinatong? Alang naso na to. Ma'am Ninya Yao, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyan pong aldaw kita ni na Miyerkules, Wednesday. Petsa 24 na tabi kita ngunyan Mate Edwin Sistina. Kang bulan na Hulyo taon 2024. Sabayan po nindoon sa indong lingkod. 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre, so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga pigpapaabot man po nindodig din mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Aduman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. Pa-shoutout da tabi kay Sir Willie Carinan. Sabi ni Ma'am Lynn Sidro. Aduman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 24. Maligayang happy birthday! Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganindo paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawara man po tabi sismati maranyo ki maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kasakitan o kaya sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo, magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Amen?
Amen tabi. JR Adan. Eba. Sige mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa Bicolnet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan anuman po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kinit sa mga panahon pong ini. Okay, Ma'am Karen Berlon na Salazar. Good morning. Maray na aga po sa gabos sa mga nakatutok tulo sa tuya ngunyan. Pakipalo po kan sa muyang Facebook page sa Bicolnet TV. And live man po kita mga tugang mga kabayan sa sakuyang Facebook account Manny Mox Hulbutana. Paki-like and share na lang tabi, ha? Sige, salamat. O, Miyerkules na tabi ngunyan, padagos po ang pagbagsak ki Uran. Ha? O, sabi ni Ma'am Gina Malaginyo, na good morning kay Chaisting dyan sa Balsa. O, tamaoran-oran tabi ngunyan si Smati Maranyo, day tabi magpararalamo tao. Ha? Chaisting, day kada tabi magparalamo tao. Dipisil na. Ay, Manay Gina, good morning. Kay Manong Ed Ruiz Bordeos, good morning. Kari morago ng porma mo pa rin. Mga bigote mo matindi. Palabaon ko man daw ang bigote ko. Tapos mabarong man ako kung bagay man. Ain daw si Manay Gina. Ta si Chaisting, yaon sa Chaisting, dahil ka natabi maglamo tao. Ma'am Franz, good morning. O, kasubang gida so ginang bako ginang mutya ng Alinaw Festival. O, dyan sa Malinaw Albay, nagiling da si Jan. Mga magayon da sa mga kandidata. Ako sa totoo tabi dyan, bako ako mahilig sa mga arog kaya. Bako ako mahilig magiling sa mga arog kaya. Maluya kita dyan. Mga pertida sa mga kandidata. Ako maluya ako dyan. Mas imbitaran nindo ako, mahiling ako duman sa ginang o kaya sa misis. Pwede pa. Duman sa ginang, kung bako sa misis, imbitaran nindo ako, mahiling ako kayan tabi, Ma'am Nilia Marcayda. Ayaw, mahiling ako. Naugmaon ako magiling kang misis. Ma'am Mary Grace Caudilla, good morning tabi sa mga taga-Tiwe. Kumusta po sa mga taga-Tiwe? Kumusta? Yaon niya kami digdi sa may tulay. Nagdadangog sa imo si Chaisting. Oy, Chaisting, good morning. Baka nagtatagistihad magpauran. Day bali maglamo tao basta day ka magpauran. No. Chaisting! Day bali maglamo tao ka day ka sana magpauran. Dipisil na.
Ayo. Miyerkules na tabi kita ngunyan ha. Ano ngunyan? No rin ang piyesa sa Malinaw tabi dyan. Sa aga, dispiras na. Dispiras na pala dyan sa Malinaw sa aga, no? Ang piyesta sa Biyernes. Yugon mo yan. Pwerte ko ta ng maggulay kinatong pag-arog ka ini. Ano tabi dyan? Pwede iyan na agunan? Ang natong? Agunan? Nganing maalang. Ay man yan na alang sunatong taday man nagiinit. Pwede gari agunan? Gari gustoon ko maggulay kinatong tabi. Ma'am Gina Malaginyo Cavite. Regards da tabi sa pamilya ni Giselle Marie. Kay mate na Giselle. Si Chaisting dahaloy na daang naglalamo tao sabi ni Sis Mati. Oy, Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin, good morning. Kumusta man tabi dyan ang kamugtakan kang panahon dyan sa Japan? Halos digdi sa Pilipinas kung mahal talagang mauran. Ayo. Kay Ma'am Amy Makapagal, good morning. Diyan sa sa Sabluyon. Gari pertihon diyan, malipot-lipoton diyan tabi Ma'am Amy. Pertihon diyan. Maglandag ka kituyo, python mo sa sinanlang. Sus Maria Jose. Igwatabi ako digdimox na alang na natong. Ay, igwa si Manay Gina. Maray pa Manay Gina, magulay kita. Bangutan tagki badi, pwede na iya. Tapos manatukon sana. Lagan tapakitanlad. Ay, inay. Sus Maria Josep. No. Mararot ka ng diet na pag-arog kaya. Oy, Miyerkules na po kita ngunyan. Ano po ang satuya mga reparo? Ngunyan na Miyerkules. Di dyan sa Banwaan po kang Tiwi Albay. ASF Prina. Ibig sabihon, pwede na tabi na mag-ataman giraray ki mga oink oink oink. So mga naapiktaran kang ASF. Pwede na ring magluwas nin urig hali sa Tiwi, pasiring sa ibang lugar. Maski sa pagtaraning na munisipyo. ASF Prina puon kasudma ang Banwaan kang Tiwi Albay. Very good. Bata ngayang mapiestaman sa Tiwi. Mapiestaman sa Tiwi. Matindi ang init ngaya sa Japan. Yung baliktad na no. Terrible po ang init. Sus Maria Josep. Ingat tabi ha, ingat. Inom kidakol na tubig ta sa Pilipinas kung mahal katatapos pa sa nakang matinding init. Iyo. ESF na po ang Banwaan kang Tiwi. Dakol ngunya na makukuha ang gulayon tapayas ta nagtarakdag baga kang sobrang paros o kaya lang ka basta bako kidit. Ayun. Natadaw ta may mga langka na kidit. Ang kidit daang langka pag pod kay ini pag binangutan mo kihanit o kaya kasag pinayumok da. Iyo tabi Papadan Rosales bakong ang kidit na langka pag ibangutan kihanit o kasag minayumok da tapos may tanlad pa. Isus pertihon pag mga arugkaan o dakol ngunyan da nagtarakdag maparos-paros baga pati batag nagturumba subatag o dakol ngunyan napapakroon si Manay Alis na kaskiyo. Turumba baga subatag tinurumba kang habaga tabi Sir Javier.
O subyahe tabi pasiring dyan sa Katanduanes, kasuod subyahe kang barko. O dahil nakaduong duman sa Katanduanes, kaya buminalik po dyan sa Tabaco. O di stranded po sa mga pasahero. Iyo. O o dyan sa Sorsogon, tulong classroom tabi dyan sa Pilar. Nasulo, ailing mo nan, bata mairis kwilahan na next week. Nasulo pa sa tulong classroom dyan. O so, tinampuman po dyan sa Kararayan to Naga Road. Dyan sa Tiwi, pasiring dyan sa Naga. Pasabol na po sa mga lunadan. Grabe pa sumangga nagkaturumbang kahoy na clearing na. Kaya pasabol na. Ayo, makakaagi na po ang anumang sasakyan. So trabaho tabi asin klase dyan sa o kaya trabaho asin klase sa gobyerno dyan po sa NCR kansilado po dahil po sa raot kang panahon ngunyan aldaw. Da trabaho, da klase dyan sa NCR. So, Teachers Dignity Coalition tabi mga tugang tinaawanin 7.5 out of 10 grado. So, pangtulong suna ni PBBM. Yan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga reparohon. Ngunyan pong aldaw kitanin Miyerkules. Antidespiras dyan sa Banwaan kang Malinaw. Ayo. Sige mga tugang, alas 7:24 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Ripa. Mga tugang, salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuhayan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabi yan, Papadan Rosales makukuha ang MBY Dormitory sa pagitan iyan kang UST and Mariners. Dyan iyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidorm Boarding House, available po dyan MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Salamat kay Madam Maylin. Ingat tabi permi dyan. Sirigman ang programa ng inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Rener Burse kang syudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo. Si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Oy, kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto. Bako po sa Witing, tapos sa Pula Puti. May chance lamang kita, Sir Javier, na maging milyonaryo sa loto. Kay Boss Bob. Ngunya naman pala so Alinaw Festival Porkak Invitational Derby. Dyan po yan sa Paraputo, Estancia, Malinaw Albay. At dyan yan po na alas 5 o kaya alas 6. Ang Alinaw Festival Porkak Invitational Derby. At dyan yan sa Paraputo, Estancia, Malinaw Albay. At dyan na hapon na po yan. Porkak Invitational Derby. Imbitado ka mo ni Boss Bob. Chando Romano sa naga mo. Mga kasabong. Magdara na ka mo kipirak. Ang mga parabolang bagatabi, Sir Javier, paguli kan sa harong o kaya pagyaon sa harong dahil pirak, pero pag pasiring duman sa bulangan, mapirak. Pailing mo yaon sa bulangan.
Iyo, matindi ano. Tapos pagluwas naman sa Bulangan, puros daog. Mala sumakilimos na buta. Pigahalat so makikilimos duman sa Bulangan, nagalat duman sa gate. Nagalat so buta sa gate kang Bulangan, naghahagad lamang ki limos. O kada magluwas na parabulang, Sir Javier, daog ngaya, daog. Naubos na tabi Papadan Rosales yung mga nagburulang, dahil na kinatada duman sa loob kang Bulangan, puros daog so nagluwas. Yugon mo yan. Hain daw nga yan nag-aragi, sabi kang buta, hain daw nga yan nag-aragi ngayon sa mga nanggarana. Na puros daog. Wara ng tao sa Bulangan. Dahil lamang nga yaki uminagidig di sa gate na nanggana. Ay, lig mo na. Oh, buenas dias po sa Bicol Net TV asin sa mga parantabay. Grabing uran po digdi. Magdamlag. Yaong pasiring dyan sa Indo. Hurara ni dyan sa Indo si Bagyong Karina. Sabayan pa yan kang matinding mabagat. Yo. Sige mga tugang, yan ang satuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Alas 7:28. Sige tabi mga tugang ta kuaunta daw mo ng linya kang Pag-asa. Aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pag-asa, good morning tabi Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. At maulan na panahon ang ating naranasan sa halos sa buong bansa dahil po yan sa bagyo at habagat. At narito po ang ating update sa binabantay nating Bagyong Karina. Inyong nakikita sa ating latest na image na halos sa buong bansa ay nakakaranas po tayong maulap na kalangitan at may mga kalat-kalat na pag-ulan tayo naranasan sa Luzon and Visayas. Lalo na po sa western section ng Luzon at Visayas kung saan ay nakakaranas po tayo ng paminsan-minsang malalakas na pag-ulan. Ito na si Bagyong Karina ay medyo malapit na po sa may Itbayat, Batanes, nasa layong 290 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. Bagyang lumakas ito, kaya ang lakas ng hangin malapit sa gitna ng Bagyong Karina ay nasa 155 kilometers per hour at ang pagbugso nasa 190 kilometers per hour. Inaasahan pa rin natin na ito'y kikilos sa direksyong northwestward. Inasampan natin na ito'y tutungo sa Taiwan sa bilis na 25 kilometers per hour. So sa ating forecast track, inaasam pa rin natin na ito'y magdalaan po sa Taiwan bago ito lumabas ng ating PER. Estimated na paglabas estimated na sa araw ng Huwebes ng umaga o madaling araw ay nasa labas na po ito ng ang Bagyong Karina. So, nakataas pa rin ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Batanes. Signal number 1 naman sa Cagayan kasama ang Babuyan Islands, eastern portion ng Isabela, northern portion ng Apayao, at northern portion ng Ilocos Norte. So, sa ating image na halos yung mga lugar po na may signal, tropical wind signal ay nasa bandang extreme ng ating Northern Luzon. So sa mga lugar po nito ay makakaras po na masungit na panahon kung saan may mga malalakas na pag-ulan at malalakas na hangin. At kanina pong around 5 o'clock na umaga, nag-issue po tayo ng heavy rainfall warning. Red ang mga lugar po nasa red, itong Metro Manila, Rizal, and Bataan. Orange naman, ito ay nasa Bulacan, Pampanga, Cavite, and Zambales. Yellow naman sa Tarlac, Laguna, Batangas, at Quezon.
ito mga lugar ito ay asahan po natin malalakas na pag-ulan. Dahil po yan sa southwest monsoon o habagat. So, sa mga lugar po nito ay may posibilidad po na magkaroon ng pagbaha at pagguho ng lupa. So, ang pinapahihon namin na maging mag-ingat, alerto dahil sa mga banta ng baha at landslide. Dahil naman sa Bagyong Karina, may naasahan tayong malalakas o matitinding pag-ulan ngayon hanggang bukas ng hapon sa Batanes, Babuyan Island, northern at eastern portion ng mainland Cagayan at Ilocos Sur. Itong buong Cagayan, kasama na din Ilocos Norte, La Union, Abra, Benguet, Apayao, at eastern portion ng Isabela. Mostly po dito sa northern Luzon ay makakaasa o makakaranas po ng matitinding pag-ulan dahil sa bagyo. Bukas ng hapon hanggang Thursday ng hapon, ito yung inaasa po natin nasa labas ng park, pero may inaasahan tayong malalakas o matinding pag-ulan doon na naman po sa Batanes, Babuyan Island dahil sa bagyo. And dagdag ko po na sa lalabing bahagi ng Luzon kasama Metro Manila, itong Western Visayas, asahan pa rin po na paminsan-minsang malalakas na pag-ulan dahil po yan sa habagat. So sa makatuwid, itong buong Luzon and Western Visayas, ngayong araw asahan po ang paminsan-minsang malalakas na pag-ulan. Kaya patuloy naming pinapaalala sa inyo, sa atin, na patuloy pa rin tayo mag-ingat at maging alerto dahil itong malalakas na pag-ulan, lalo yung tuloy-tuloy na pag-ulan, ay nandiyan pa rin po ang banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. At sa lagay po ng ito yung minasan pa rin tayo na malalakas na hangin dulot ng habagat. Ngayong araw may naasahan tayong malalakas ng hangin sa Ilocos Region, Abra, Benguet, Nueva Vizcaya, Quirino, Zambales, Bataan, Aurora, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Davao Region. And then bukas, may naasahan pa rin tayo malalakas na hangin, mostly po sa Luzon. Ito sa Babuyan Island, Ilocos Region, Abra, Benguet, Nueva Vizcaya, Quirino, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao. At kanina po nag-issue po tayong gale warning dahil meron tayong inaasang matataas ang alon saan aabot ng 4.5 meters o halos 5 metro. Dahil po yan sa bagyo, sa Batanes, northern coast ng Cagayan, kasama ang Babuyan Islands. So, sa ibang lugar po, kahit walang gale warning, ay pinag-iingat po namin na sa mga nagbabalak po malaot, na wag muna dahil sa kahit walang gale warning, masungit kasi ang ating panahon ngayon at pagbugso-bugso ang lakas ng hangin. Tulad ng bagay ko kanina, may naasahan pa rin tayong malakas na hangin ngayong araw at bukas. At tapos mas pinapalala pa ng pamis-mis ng malalakas na pag-ulan dahil sa habagat. Ayan po ang ating update sa ating binabantayang Bagyong Karina. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang ha, padagos man po giraray.
ang mga paguran. Digdi po sa may parting Bicol region. Bako sa nadigdi sa Bicol region, kundi sa buong bansa ng Pinas. Dahil po yan sa bagyong si Karina and inipong habagat. Ma'am Mercedes Perez. Medyo digdi sa probinsya kang Albay. Medyo bako na gaano mauranon. Bako arog kasud na maurana, makusog paso, paros. Taralbo sa mga dahon kang batag. Ano pa nga kaya ni makagibo kilatik dyan sa Malinaw, tamapista pati, o nagkaparas pa sa mga dahon kang batag. Ay mapapatusan kayo latik kayo ni. Bata baga ang latik-tik papatos sa dahon kang batag. Paano kayo ni Tabi Sir Javier? Paano kita kayo ni magbudol fight? Paras pa sa mga dahon kang batag. Ay bale sa upas na sa nakita kang batag. Sa upas kang batag. Yung gibuhuntang plato. Dahil man kitubig, mas kinagura na, dahil man kitubig dyan sa Malinaw. Maray pa dyan sa ginubatan ta naglangkaw dagi 40% so sa indang water level at nagpaparaoran-ura na. Sa Malinaw, mas kinag-ura na dahil manggirari kitubig. No. Pangyayari sa mapako. O di Tabi si Binjo, namamahaw namamahaw daki linanot. Pag sinabing linanot, kan mga inot na panahonan. O ngunyan, dahil naman ang midbid kan mga aki. Tang midbid ngunyan kan mga aki, lugaw na, bako na linanot. Kang mga kapanahonan ta, linanot ang apod kayan. Pero ngunyan, ang apod kaan, lugaw, ta sosyal na. Ma'am Mona Lisa Rialobit, good morning. Yo. Alas 7:39 Tabi, mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time. Break muna kita. Sa pagbabalik ta pag-urulayan ta ang banwaan po kang Tiwi Albay. ASF free na. Ibig sabihin, pwede na naman mag-ataman kiurig. Diyan sa banwaan kan Tiwi, pwede na mag-atama naman kiurig. Panibago na naman na reklamuhan kang sintonadong parong natangkal. Sa pagbabalik po yan kang programa, commercial tabi muna kita. Studi kan Albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan Albay, sabayan ta. Hey! Sa tuntang Albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan Albay, tabangan ta. Hey! Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal
sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manimoksaya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaimahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, balik na po kita sa programa alas 7:44 na. Ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Siringman ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila, kang Malinaw Albay. Siyempre mga tugang, kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet, dyan biyan sa Tinapi Poblasyon Malinaw Albay. Ay, Boss Bob, dyan ka mo magtaya sa loto. Ayo. Bakbaka na tabi at yan na alas 6 din pagkabanggi sa GPB Mayon Cockpit Arena. Alinaw Festival 2024 Porkak Derby. Igwatabi da ki 44 sultada. Yugon mo ayan. 44 sultada ang magbabakbakan at yan sa Alinaw Festival Porkak Invitational Derby ni Boss Bob. Diyan yan sa Paraputo, Estancia Malinaw Albay, alas 6. Imbitado tabi ka mo. Pasyar na sa natabi ka mo dyan, Boss Marborser. Ano may entry ka? Ilingong ko daw dyan ang mga pahit naman kang manok mo tabi, Marborser. Mga matindihan manok kay ni Boss Mar na Borser. Permi nagcha-champion ini pag-arog kay ning mga derby. Yo, at yan yan ha, alas 6 nin pagkabanggi, dyan po yan sa Estancia Paraputo, dyan sa GPB Mayon Cockpit Center, ang Alinaw Festival Porkak Invitational Derby. Ano ni Boss Bob, good luck. 44 sultada ang magbabakbakan at yan. Yo! Sige tabi mga tugang, balik na kita sa programa. Ako man po girarayan sa indong lingkod. Manny Moksea po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita nin Miyerkules. Antidispiras na dyan sa Malinaw.
Sundo tabi kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Kaya deta na pagparapahaluyon pa. Bakbaka na sa Alinaw Festival Porkak Invitational Derby ni Boss Bob. O dyan yan sa Paraputo, Estancia, Malinaw, Albay. At yan yan, nabanggi. Alas 6. So, fight na kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, good morning Tabi, Ma'am Letyap Aguirre. Kumusta Tabi? Sige, medyo okay na sa panahon. Sabi baga kang Pag-asa, sa Webes nabanggi, pwedeng paluwas na sa Philippine Area of Responsibility si Bagyong Karina. Kaya lang, ang mawawalat sa tuya, Tabi, Boss Bob, suhabagat. O yun ang nakakaapektar kan mga pag-uran-uran. Bata mapista dyan sa Malinaw. Iyo. Sa aga, schedule sa aga, so civic and military parade pagka aga. O dyan sa Malinaw. O kasubanggi, sabi ni Jan, so mutya ng alinaw. Iyo. O, kasubanggi yan. Dahil man ka nakahiling si Boss Bob tabi si Duman nag-acceptar kan mga entry sa Porkak Invitational Derby kang Alinaw Festival. Sige, good luck ha. 44 ang sultada. Nailing daw ako kung paano magkikig ang mga manok. Ako nag-i-enjoy siya na ako maghiling kam, pero di ako tataw magbulang, di ako tataw magpusta. Pero kung igwa ki adobo sa gata na sambot, sus ko. Ma'am Anita Aquino. Rimati ya. Lato na ha. Good morning Tabi. Antidespiras na baga sa Indo. Sain. Piyesta na palan sa Malinaw. Paano kayo ni Boss Bob? Maray kayo ni magtukad sa bulod. Matukad ako sa aga sa bulod. Nganing day ako mawara ako mauli ako, malugsot ako. Mga Sabado na. Mga Sabado na ako malugsot. Matukad ako sa aga sa bulod. Webes, Biyernes, tapos Sabado na ako malugsot tabi si Javier. Sabado na ako malugsot. Sige. Mga tugang, ang banwaan po kang Tiwi Albay, magayon ining bareta, tabata mapisa sa Malinaw. Pwede na mga taga Malinaw, magbakal ki karning urig dyan sa Tiwi. Tabata burbara to baga dyan ng karning urig sa Tiwi. Magbalik ka ngani tapos na pista. Ano daw Tabi, Ma'am Ninyayaw, kung madyan mo na ako sa lugar nindo? Pwede Tabi mo na ako magpaataman? Mapaataman mo na ako kinagkapirang aldaw? Poon sa aga? Hanggang Sabado sana? O kung bako, hanggang Biyernes sana? Sabado mauli na ako. Ano daw Tabi, idol Jan Competente? Kung bako, dyan lugod muna ako sa Labnig. Kung tawan ako ni Ma'am Arobs na puhunan, maderbi ako. Taraman mo Tabi dyan si Ma'am Aroba na ika ang batas. Ika ang batas dyan sa harong nindo. Taraman mo siya na ika ang batas. Kung tawan nga ako ni Ma'am Arobs nga kipunan, maderbi ako. Iling mo nan, Boss Bob. Taraman mo si Mrs. mo na ako ang batas digdi ha. Pwede ako adaptaron ni Ma'am Ninyayaw. Iyo pwede man nga. Gani gusto kong
lakaw-lakaw mo nata. Paano tayo ni tating-ating? Ting-ating baga. Ting-ating primero karlasihan na kan mga aki o puros gasto. Yo. Puros gasto baga. So mga gamit kang mga aki. O yun ang bunang inuton tabata next week sa Lunes. Sa Lunes po na po kang klase. Kaya lang makalibongon ngunyan daw ang klase tabi ma'am ninya yauta. Ngunyan may nahihiling ka ng may mga nagkakarlase na. Lalo na sa mga nasa pribado. Taso sa DepEd, so sa gobyerno, mapuon opisyalmente sa Lunes pa. Pero sa mga pribado, nagkanya-kanya na. No, may kan mga nakaaging simana, may nagpuro na. Kaya may mahiling ka na po dyan na may mga aki na nagkakarlase. Sa private school po yan. Pero sa DepEd, sa pampubliko, o sa Lunes pa. Ngunya na mga simanang ini, nasa brigada eskwela pa sa nasinda. Pero sa pribado, nagpupuo na tabi. Nagpupuo na sinda. Kaya, malibong ka na ngunyan ta, garibako na sa rabay. Kaya ito baga, puro sarabay-sabay yan. Pribado, magpampubliko. Ngunyan, nagkakanya-kanya na. Kanya-kanya ng gobyerno. Mapuna nga kami. Aday man kami sa clownin daw. Human anggad, pag may mga advisory ang pampubliko, bala man nga kamo mga pribado. Iyo. Kaya maray ka ni magsuluman nga kita. O nagsuruluman. O kaya kan mga nakaaging simana pa, siguro, kan duwan simana na nagpupuon sa klase kan mga ibang nasa private school. Kaya kung may mahihiling kita, may mga estudyante na dyan na naka-uniform. Kaya ngunyan, matindi. Matindi ang pagtios ngunyan. Tayo na nga niyan. Ang mga pigagastusan ngunyan, priority sa mga estudyante. O uniform, sa mga gamit kan mga aki, logo, sapatos. Kaya, ting-ating. Kaya magpaparahurhanda ka tapos bangutang ka man sa nabay na. Maray kayo ni tabi ma'am niya yaw, magpa-share man ng gadyan sa imo. Kaya lang, baka mabadulan ako dyan. Ano man kaya, si Simon kaya yan. Pigbabaha si Ma'am Anita Aquino. Tigbabaha ka mo tabi dyan, ma'am. Sus Maria, si Padi. Pag nagduman ako kay Ma'am Ninya yaw, baka mabakdulan ako duman. Nagano ka nga ya, digdi. Name. Ipi, sila di. Iyan ang problema ta. Ano tabi papadan, maderbi ka at yan. Maduman kita idol, taod-taod sa bulangan ta. Gari buenas kaiba. Buenas ka kaiba. Yugon mo ang tabi. Busbab. Si papadan na Rosales, madumanda sa bulang. Ako manggibuhon pamparigla. Sigsasabi bagakan mga parbulang pariglahan. Ang sabi na tabi, ma'am ninya yaw, suday tataw magbulang, pag iniba mo sa bulangan, siya ang papilion mo, suday tatao. Ngatang, masurti da yan. Suday tatao magbulang, iyon magtuturo sa inya kita. Utong nga duman niya kita sa ibong na manok. Maswerte da yan. Tabod ka mo kaya. So dahil tatao lagod magbulang, iyon maswerte. Mga parabulang, aram-aram na kung saan sinda aram-aram na sinda, kung saan sinda mapusta. Sa tindog pa sa nakang manok, aram na ninda. Ako anong pagkaaram ko kaya? Ang hiling ko kang manok naan, adobo sa gata.
Bako kayo tabi Idol Arman Reyes. Ako tataw magwigo, di ako tataw magbulang, di ako tataw magsugal. Pag nakakailing ako kay manok, nahiling ko si Papa Dan gari masiramo niya ako. Ipaadobo sa gata ko ini kay Papa Dan. May tanlad. Tunay iyan tabi idol, maswerte talaga. Oh, iyo. Pag naglawg ka ngayon sa Bulangan, paano mo ngayon maaraman? Ano ito? Istorya. Paano mo da maaraman na pagka ludoy-ludoy ang sarong parabulang? Paano mo ngayon maaraman? Napalpalon niya sa parabulang. Number 1 niya, pag nakahiling ka ki parabulang na andarang ngaya supato, o dangag-dangagon niyang parabulangan, ay sing bulangan, pato andara mo. Okay. May pinakadangag pa ngaya dyan. Iyo, nahiling mo na ngayang bulangan, dara mo, pato. Okay. May dangag pa ngaya dyan. Kung napalaban niya supato, ito nga mas dangag, mas dangag sunway darampato, ngunyan, napariyuan supato, ibinulang. O ito nga mas dangag ito. Ano pa nga mas pinakadangag, duman sa nagbulang na pato. So nagpusta nga sa pato. Ito, mas matindi. No. Mas dangag. Paano mo ngaya maaraman? Mas pinakadangag ngaya so nagpusta sa pato. Paano mo ngaya maaraman na may sindikato sa Bulangan? Maaraman mo ngaya pag may sindikato sa Bulangan kung nanggana sa pato. Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Yugon mo yan tabi, idol dyan kompetente. Gumina na supato. Iyug. Ay inda. Payag na si Agom na ikiping takadigdi sa harong sa piyesta dyan sa Indo. Pero idol, magdara ka da tabi ki karne, digdi tana sa nalutoon sa harong me. Dahil man tabi baga ako idol dyan kompetente nagkakakan ki karne. Gulay-gulay sa nabaga ako. Bawal sa kuya ang karne. Lalo na so karning hilaw, bawal sa kuya yan. Lalo na kung madara kong karne dyan, tapos dyan talulutuon, bawal sa kuya iya. Kaya nga ni baga gulay-gulay sana ako, binawalan na ako kan sa kuyang doktor na magpaparakakan ki karne. Tama papadali ngayang buhay mo. Kung gusto mo, maggulay-gulay ka sana ngaya. Diyan ang tigigibo ko ngunya, nagugulay, perming may tanlad, tanlad bagada, pangontra iyan sa high blood. Dakul dang mga benepisyo ang makukuata sa tanlad. Kaya minsan tabi idol dyan kompetente, mahiling mo ako. May supighampangan mo duman baga sa Beer Plaza. Subilog. Perme yan may tanlad. Itong pighampangan mong bilog, piglalagan ko ito kitanlad. Tadakol ang benepisyong makukuha mo sa tanlad. Ano nga yung benepisyo mo makuha sa alak? Ang benepisyo mo makukuha sa alak, hilang. Ilang. Nga ni ngayang maiwasan mo suhilang, lagan mo kitanlad. May pangontra ka. Kaya ang tiglalag ko sa bilog, tanlad. Nakuha mo na tabi dyan. Yan ang gibuhon mo mga nusaro. Pag tagay-tagay ka, subilog, lagan mo tabing tanlad. Serbisyo Asin Reparo,
kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang talasot chudos na break mo na kithatad tad pag-irestoryan ta nining banwaan kantiwi ta ASF pre na ang banwaan kantiwi pun pakasud pa. Kaya pwede nang magbakal sa mga taga Malinaw ki Urig hali dyan sa banwaan kantiwi. O nganing bunoon sa pista. Yeah. Sa pagbabalik po yan kang programa, sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maing iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. sa Kabikulan, mahon sa Kabikulan. Serbisyo Asin Reparo kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Babaeng taga Ala, sige, balik na po kita mga tugang mga kabayan. Alas 8:09 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin ang programang ini, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po Sindano. Napo na lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, yaon dyan, MBY Dormitory tabi ha. Safe na safe po kamo dyan. Sharing man ang programang ini dara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungkaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Rener Bursik ang siyudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, ang Capos Bilo Lotto Outlet, dyan man niyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay kay Busbab. Imbitado tabi ka mo ni Busbab para po sa Alinaw Festival Porkak Invitational Derby. Porkak Derby kang Alinaw Festival. Ngunyan po yan na aldaw at yan na alas 6 nin pagkabanggi dyan po yan sa GPB Mayon Cockpit Center. Yan yan sa Barangay Estancia Paraputo. 44 daan sultada para sa Porkak Derby kang Alinaw Festival. Imbitado ka mo ni Busbang. Sige. Mga tugang, yan ang satuyang mga katuwang. Thank you. Salamat. Balik po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana.
Yan pong aldaw kita nin Miyerkules, petsa 24 na kang Hulyo, taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Digdi po sa lawgan sa tuyang programa Ma'am Mariluk, akin punto, hindi kanya. Kay Mosang Siren, good morning. Daro diretso na tabi kita mga tugang mga kabayan. Serbisyo asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Okay, sige tabi mga tugang, 12 minutos, lipas na po ang alas 8 nin morning. Yo. So, dumandaw kita mo na mga tugang mga kabayan sa Tiwi. Diyan sa Tiwi Albay, pigdeklara na po na ASF free ang banwaan kang Tiwi Albay. Yo. So, epektibo po ang ipinaluwas na ASF free declaration kang nasabi pong banwaan na pirmado mismo ni Mayor Jaime C. Villanueva, asin Provincial Veterinarian na si Dr. Pancho R. Milla, na kung saan mula sa pagiging red infected zone ay balik na po ito sa pink buffer zone. So, ibig sabihin mga tugang, pwede na naman na mag-arataman ki oink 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 sa mga naapektaran na barangay dyan po sa Banwaan Kantiwi. O kanakaagi bagang Abril na i-record sa kaso kang ESF dyan po sa Banwaan Kantiwi, nasa 83 na mga hog raiser ang naapektaran, habang 321 na mga alagang oink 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 ang napabilang po sa isinagibong mass calling mula po sa barangay Kanghuruan, Bariis, asin Lourdes. Yo. So base po yan sa Administrative Order Number 22 Series of 2020 mula sa opisina kang Presidente kang Department of Agriculture Administrative Circular Number 12 Series of 2019, matapos na maibalik sa pink zone ang mga lugar na apektado po kang ASF. Pigtutugutan na po ang mga ini na magbalik na sa full restocking capacity. O dahil diyan mga tugang, pwede na databi giraray na mag-atamanin oink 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 itong mga naapektaran na barangay. Pwede naman databi makapagpaluwas nin supply nin oink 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 sa mga kataraning na munisipyo na inot na pong pighigpitan kang mga nakapalipas na bulan. Matatandaan tatabi mga tugang kang mga nakaaging mga bulan, bawal po na iluwas so mga urig, buhay man yan o karnina, hali dyan sa Banwaan Kantiwi, pasisiring po sa ibang mga banwaan. Pwede so Tiwi maglaog, pwedeng malauganin urig, karning urig, hali sa ibang lugar. Pero sa Tiwi, bawal po magpaluwas. Ngunyan, pwede na. Dahil na po kibawal-bawal. O kaya pwede na tabi sa mga taga-Malinaw, magbakal ki urig, hali dyan sa Banwaan kan Tiwi Albay. O tabata dyan baga sa Tiwi, mas burbarato dyan ang karning urig. Kung ngayon sa tabako 300 ang kilo, dyan sa Tiwi, mga 280. Sa tabako ngaya
300 ang kilo per kilo kang urig, karning urig. Sa tiwi, mga 280 sana. Kaya ang pigigibo kang mga parabakal, mina, pasiring sa tiwi, duman nagbabakal kay karning urig na mas barato. Ngunyan, baliktad naman, pag-abot sa sira. Sa sira, hali ang sira dyan sa tiwi. Pero mahal ang sira dyan sa tiwi. Oh, yan ang baliktad. Hali sa tiwi so sira, pero mas mahal ang sira sa tiwi. Ano mo ang tigigibo? Paghali sa tiwi kang sira, dadaroon sa tabako. Ngunyan, pag-abot sa tabako, ibabalik sa tiwi. O kaya minamahal so sira. Sige. Yan tabi mga tugang ang sitwasyon. O kaya, mapiesta man pati dyan sa banwaan kan tiwi sa Agosto, o di at least dahil nang hiyak-hiyak, wala na, ESF free na po ang banwaan kang tiwi albay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alato na naka-standby si PM Tony, sabi digdi kawaaran databi ni NCPS system. Rason kung nata databi dahil o kaya dahil nakakapag-issue nin police clearance ang baka kay MPS. O paano kayo niso nagkukurwa? Nahiling mo na iyan. Sige daw, takonta daw tabi ang linya ni PM Tony. Ano nangyari? Paano kayo niso mga nagkakaipo police clearance? Ay inay. Dali ha, ilingon ta daw mo na so iyo pa yun yung number ni PM. Tama ba yun? Sige daw, takonta daw ang linya ni PM Tony dyan sa Bakakay. Tama ba yun ni PM? Sige ha, madali sana tabi. PM? Bakoy ni. Sorry. Ailing mo na iyan. Iba so gamit ni PM. Natigasabi ta. Daman kita sa ibong. Iba so gamit ni PM. Madali sana. Tama ba ini? Sandali, sige aramo tamo ng report dyan sa luwas ni PM Tony dyan sa Bakakay MPS. Ano ining paano kayo niso mga nagkukura clearance dyan na importante yun? Sige, mga tugang, alas 8:20 na ang sa tuyang Philippine Standard Time, nasa linya tabi mga tugang si PM Tony dyan sa Bakakay Albay. PM, maray na aga sa mo, please come in. Yes, Tabi Sir Mox, good morning. As in, Diyos marhay na pagkaaga sa tuyang mga parangdabay. Tama ka dyan, Tabi Sir Mox. Dakula ini, Tabi Sir Mox, na nagiging problema ngayon. Actually, pirambula na ini, Tabi, ang sitwasyon digdi pa rin sa Banuan kan Bakakay, Tabi Sir Mox. Paano yan? Paano yan, Tabi PM, na arog ko ngunyan pati makralasihan saro sa mga requirements baga, sa mga naghanap kitrabaho, police clearance. Roger, so iyan sa rason or dahilan, Tabi Sir Mox, so nata ipinapod niya sa Gilibang Government Session sa hapon and personalized sa Bakakay Municipal Police Station, lalo na so duman sa pinagkukuhaan, Tabi Sir Mox, ng mga police clearance. Tanghaling masabutan kung nata arog ka ini sa sitwasyon, nata arog ka ini, Tabi Sir Mox, ang nagiging problema, Tabi, sa pagkuhan ng police clearance sa Banuan ng Bakakay, na sabi yung Tabi Sir Mox, tama ka dyan, kasi bago sabi mo na makanalasiyan na naman sa yan sa mga mayor minting kinakaipuanan baga. Kasabay pa din sa mga mahanap ng trabaho as ni Papa. Sa kasong, Tabi Sir Mox, na wala pala ng ekipahinig din, so itong pigapod din ng NCPS system. Ano yan? So ang police clearance bago niya, gari nationwide na bako?
Roger, ining national, kung ba kita nasasala, national police clearance system guide ining tigapod. Iyo. Bako na, centralized na yan. Yan, so arog baga kan, so arog baga tabi Sir Mox kan sa NBI. So, iyo man iyo ang may nagkakapira man agad na munisipyo ay hipatura kang munisipyo, nawara ka yan. Roger to that. Igwa pala ini tabi Sir Mox na mga arog kayo na kita yung pinagagamit. Alaga, di sa baluan kan magakay. And wala pa. Ang pinigibo nito ngayon tabi Sir Mox, solamente, gati baga referral. Itatao dyan sa tabako. Tabako and sa nearest police station na igwa dito na yung Santo Domingo, Bakaka, Santo Domingo, Tabako, Ligaspe. Iyan ang mga figure po po na Iyo. Naramdaman ko tabi PM, pwede ka na nga ni palan magkuha maski alimbawa taga Bakakay ka, nasa Manila ka, pwede ka na magkuha dumang ki police clearance. Roger to that. So, iyan ang problema. So, mga taga Bakakay, maduman sa Tabako o kaya Ligaspe. Roger to that. Iyan ang gigigisin mo na nila para mintas. Pero kasuhasan, naging positibo man, so pakikipag-istoryahan o pakikipag-dialogo tabi sa Mox kan sa lado kan PNP and sa lado ng Sangguniang Bayan nang huli nagkasundo ini nang galing magtatabangan nyo yan. Panahon pa lang kayo tabi Sir Mox ni Police Major Erwin Villen, nag-agad na yung request, nagpadala na yung request letter. Manunong sa bagay na ini. Alagad, hindi kita nasasala, ang mayor pa kahit kao, si Mayor Dipunto, alkalde, o si Dinky Romano. Okay. Siguro, so, papel, masabutan ko napasain. Sabi ko man dyan sa Sangguniang Bayan, dahil man sindang narisita din sa Mox. Okay. So, gari ma-request ka sinda sa NCA, o dyan sa headquarters kang PNP. Bagger, tapos ang counterpart man kang LGU, gari mahanan ng katabangan kong paano so pag-abot mo sa pag-protest, medyo may kamahalan pala ng isa mo. Dapat supply bagayan dapat ka, kasi ang bayad kan direkta na bako naman sa dyan sa lokal. Nasabutan sa ang segundo man tabi Sir Mox, may counterpart kang dyan LGU? May counterpart pag bumakal ka itong ikipahe? Medyo. Ang nawaran nga ni dyan tabi PM ki parang porsintahe, so LGU direkta ang bayad kan diretso na duman sa sa headquarters kang PNP. Dahil na kang inot baga nagbabayad sa munisipyo bako. Ngayon mako akang police clearance kunyan dahil na online na rin. Online direkta na magbayad baga kayo. Iyo nga niya saro sa mga nawara na parang kita din kang nasa lokal. National na, direkta ng national. Roger to that. Paano kaya ma-counterpart pa pala sa LGU? Medyo magkatugwa pa ng pag-enroll din kung paano ang tabi ni Sir Mox. And sabi talaga bukas man lang Sangguniang Bayan na mag-ibon ng paagi. Kaya lang sa lalong madaling panahon, masimbaga na initabi Sir Mox sa problema sa pagkuha ng police clearance, hindi sa banwaan kan Bakakay, lalo na ngunyan na makaralasiyan, dakulang bagang manini, dakulang barangay, dakulang Bakakay, problema nang gawin ng maritabi sa Mox. Iyo, saro sa mga pinaka-importante na dokumento ngunyan, pag limbawa mga klase ka, ma-apply ka kitrabaho, police clearance. Roger to that. Yan, medyo mapagal-pagal man sa lado kan mga makuha ni police clearance, sabi Sir Mox, kinakaipuan ba nila magpa-Santo Domingo sa Ligaspe or kaya sa Tabako para sa indang police clearance? Ako nga ni kayo tabi PM, nagpila man, biyo ako nagpila, haloy man pati. Kaipuan mo talaga ki oras din para makakuha ka kayan so mga pagkuha ko kan mga importanteng dokumento, saro yan sa mga requirements. Bako naman pigtatob. Roger, so gali baga kang panahon tabi Sir Mox na yan, so nakuha ka ng NBI baga dati. Ngunyan, NBI ka, maagi ka muna online, bago ka maduman sa opisina. May schedule ka muna.
schedule muna bago ka maduman sa opisina. Pero kang panahon talagang pahirapan ng bagang pagkuatan yung BI siya. Gari yun naman, gari NBI naman ang pangyari kayan tabi PM. Kinagayunan pa lang kayo pinaliwanag ka sa hapon tabi Sir Mox. Halimbawa, nagkuha ka, madali kang madetect. Tayo naka-ano nationwide nga, tama ka dyan kasi bago sabi mo, centralized yun kung ka magkuha, konektado ka na duman, may isihin kung igwa kang kinahampang na, o igwa kang pigdulagan na kaso. Rematic. Rematic ka. Kung halimbawa ngaya, ako nagdulag ngaya digdi sa ali ako sa Bicol, nagdulag ako sa ibang lugar ako ta dahil kinakakamit bid duman sa kuya ngunyan matrabaho ako nakuha ka duman ki police clearance may kaso ka digdi sa Bicol madidete ka na. Roger to that. Rematic ka dyan. Iyan ang kinagayunan kayo na magkaigwa o pagkakaigwa kayo ng centralized na pagkukuha tabi Sir Mox ng police clearance. So magayon ka yan mag-sit in si COP sa mga kapitan. Tanganing yung information dissemination na arog ka pag makuha ka mong police clearance o digdi na tabi, ipasabot na ninda na ang baka kay MPS, day kami kiarog kayan. So duman ka mo sa Tabaco or sa Legazpi, tanganing day na madubli sulakaw. Nganing may disseminate so information baka? Nagkaigwa namang kisiring kan tabi Sir Mox na paagi, kundi so nagkakapira nga ning apod kini Sangguniang Bayan members talagang gusto na ninda na matapos ang istoryang o matawala na ning solusyon sa nahihirap nila duman lalo na sa mga hararayang lugar mapamasahe kasi sa Tabaco o sa Legazpi o Santo Domingo dakulang ni senda dakulang pasano lalo na kung mga mahalanap yung trabaho and sa mga estudyante ako na ko pilot pa sa yan pilot testing kang sa PNP garib day mahaloy kada talaga MPS lalagan ang kiarog kayan gabos tangaling nasa pilot pa sa nangon yan tapi meron nga kan dyan sana sa Tabaco igwa tapos Legazpi ngunyan nag-iringawa man sa mga ibang banwaan o igwa na sa Santo Domingo igwa na maray sa Santo Domingo adi maray ang Santo Domingo maray ngunyan Roger magapot so mga Sangguniang Bayan member kang baka kay sa Santo Domingo kung ano so ginibo ninda Roger, napadali dumaan na pagsususo ka itong system nito. Galing mo sila pala ni karong computer sets na yaon na duman. Galing ba sa ng computer masana pagpadalagan ng computer tapos sigwa ki internet. Importante yun dyan sa internet. Roger tapos galing may personahe man na nagkakapotabi kayan PM. May ano dyan, kumbaga assign man na personnel. So mga NUP yan. Ikaw sa NUP, nalingawan ko sa pangalan ni Ma'am So, kapot kang ano dyan, na NUP dyan sa baga KNP. Tama ka dyan. Ito sa sayang ipinapaliwanag ng tabi Sir Mox. Sindaman so nagkakapot o sindaman so naka-assign duman na mag-arog kayo sa pagkuha ng police clearance. So, mga non-uniform personnel ang in charge dyan. Tas mga pulis, so trabaho kang pulis. Kaya magang PNP mga nag-hire ki mga NUP para matabangan sila sa mga paperworks. Yan, sa mga office work nila. Kasi so, baga pulis, nagpapatrolya. Yan. Ano sumusundan? Tapos si ibang pulis, nagbubulang. Pakawan ka, boss. Pero sa ngunyan digdi sa Balwan na baka kay medyo magayon ngunyan and fight ang mga digdi tabi Sir Mox puro babae na ang pulis iyo daw tabi IPM iyo man na mamalisyahan ko kalos kada police station mas dakol na ang pulis na babae. Mas dakol na kumakailing ka ngunyan pag nagluwas ka maglibot-libot ka sa mga manlalay na banwaan mahiling mo puro nakadeploy puro na babae. Buda nahiling ko so medyo mga aki pa so mga PO1 pa sana apunta ka ito mga PO1 ngunyan mga corporal pag nahiling mo na ka-uniforme mga pertiyon mga siksiyonon pa PM. Pero pag mga saro-sarhinto naman PM darakulao na. Nagsunod po na si Sai. No. Anong nangyari?
So, estudyante ko nga ni PM, tapulis na Mali. nga. Nga tayo ako taso, kang estudyante ta kasiksihon ka. Ayos, iyo baga nga siya. Sige nga kung exercise. Siya ka nga tangon niyang tarog ka na kaya. Sukat nga sir. Pinabayaan mo nga niya ako. Pinabayaan mo nga siya. Kang inuti puro pa exercise ko. Ibig sabihin mo yan, kung nga na pulis ka na, dahil ka na nag-exercise, dahil na lamang nga sir. Sige, akong milk tea. Pinutuhan ka pala, sabi sir, kansaya. Oh, sabi sa kuya kang estudyante ko, maray pa nga sir kang yaon ka nga ta. Nami-maintain ko ang exercise. Tapabalik kong tatabi si Javier si PM. Ito na putol si PM. Dali Tanapotol si PM. Pabalik kong tagararay. Tapa istoryan ta si Javier si PM. PM, go ahead. Roger. Ang istorya PM, sabi siya kay si Jandico, pinabayaan mo ngayon ako sir. Taganginot baga, puro pa exercise mo ngayon ako. Pero ngayon, dahil ngayon ako na dadagit sa imuta, nakatabang ngayon ito sa sakuya. Roger. Ngunyan niya, pinabayaan mo ako, pulis na ako ngayon, ngunyan. Hilingan na ngayon sir. Sala mo ini. Nahiling mo nang. Sala ko palugod. Hiling mo ng aki ini, oh. Ayan, napigibo mo ngunyan. No, di ba nga, sige, akong bakal na milk tea. Oy, bay ka ha. Mga snappy yan, mga pulis na yan. Yung mga nahiling ko ng tarokot na ako, mga magagayon mo naman, ang mga kamanyan ng mga yaon sa luwas. Iya. Na katuyan mga kapulisan dati sa mga. Baka tabi PM pagabot ki panahon ang gabos na mga autoridad ta puros babayi na ta sa army ngani dakulo naman ang babayi. Ay baga mahiling tamang nga maging sa Philippine Army. Mas galing na bitakil naman sila. Kung ano ang kaya kan lalaki, kaya naman kang babae. Kung magturukad nga, turukadan man ang babae. Kahit naman sila. Kapag abot ki panahon tabi PM, puros na babae ang mangibabaw sa Pilipinas. Ili nga, sa harong sana, ang batas babae. Saro iya na kapag kami, saro iya na pagpapatuto o tabi mo. Iyon ang batang batas. Nahiling mo nang. Kaya gusto ko naman tabi PM na maging babae. Dapat apodon mo ako ma'am. Ako sir. Dakulang premi ninyo kapag babae. Iyo adi. Yaon dyan so gender inequality, yaon dyan so women's right, puros na sana sa babae. Kaya si lalaki, tabi PM, gusto naman maging babae. Bakong paingurag na buli ang nako. Ang yari ba ito? Gusto mo ngayang apodon ka ngayang ma'am, patanggal mo ngayang muna yan na duwa mo dyan. Nahiling mo na yan. Paano ka ngaya po doon na ma'am? Ang pandok mo ngaya gari ka ngaya sinabarite. Jesus Maria o si Pinda. Sige. Tapapista naman dyan sa bagakayan eh. Roger to that, madali na. And ngunyan baga, iba naman kita Roger, 29 tangkay. And Tios Rigay, abangan taman sa mga gigibo ko ng mga programa na kalinga na tabi sila, maksudin na palaugon ang kapistahan, hindi sa banwaan man kan baka kay Alban. Okay, sige. Yan to sa tabi sila, maksabol ko naman ini, sa ini duman sa pinagkurulayan kasong hapon, yaon man duman sa gilid ng negosasyon. And General Manager and Board of Director David Sir Mox kan Bakakay Water District. Ining bawad. May kinaraman man ini tabi Sir Mox sa isyo. Malinungod na pag-burn out, wala man yung service yung tubig. Nakipagkulab.
Maray na yan ta. Pag brownout sa na. Kailangan problema. Sige, ang brownout. Ayan. Rason tabi man ang naging pahayag man ko sa hapon kang general manager and kan board of director nag-attend ko sa sesyon, dahilan data Sir Mox na kapag nag-burn out, so sa indang service generator, dahil nagagana, taraot na. So, ganun yan, bukas man data Sir Mox ang sindang manihamento na nag-polkish na ng panibago na genset na makakapagtapa o makakatabang sa indang operasyon, dahil na sa panahon tabi Sir Mox kayang brownout or power service interruption. Ano ang water system dyan sa Bagakay? Ang nagpapadalagan munisipyo? Bako. Privado? Privado. Okay. Privado. Di pwedeng magbakal. Kayang magbakal ang generator? Pwede. Kaya nga sabi mo sanggunian, magtanong siya na ngayon kung ano ba, ano yung matabangan pa naman din Maray pala dyan sa Bagakay, pag pribado kaya tabi PM, medyo bakong problema. Pag papadalagan kang LGU, ang water system, nako, iabot ka dekada ang problema. Roger, alagyan kan dyan sa Banuan kan Santo Domingo. Ang nagpapadalagan sa LGU. Mala baga. Paraan magayon-gayon sa nagpapadalagan na LGU dyan sa malilipot. Gari okay dyan ang tubig, tabastantan supply. Sa malinaw, sus Maria Osip, nag-uurana, ang rason baga, kung nata nagluluya ang tubig, dahil tubig, maluya da so source, tag-init. Yan, nag-uurana, dahil manggiraray. Baka nasunod sa mga dito. Duman sa ginubatan, sabi duman sa ginubatan, sarong aldaw sa nasupagura, nagdagdag ki 40%. So, level kan sa indang tubig. Umaray pa ako duman. Yan. Sa ibang mga munisipyo, maski nag-ura, nagbagyo na, dahil manggiraray ki tubig. Kaya iyan, sarap na naging bahayag man ka sa hapon, na mabakal na sa mga politis ng panibagong genset na makakatabang sa inda. Digdi sa indang pag-service ng tubig sa Banuan. Sa mga session tabi PM, may natatandaan ka ng pigpapod niya so aliko? Tigapot kung natataro ka ng ang serbisyo ninda? Yung nakaaging aldaw o nakaaging sesyon. Ano paliwanag kang aliko? Paliwanag kang aliko, halos siyempre, madipin sa dito sa side nila dahil maniula, siyempre. May nagtog doon naman na ba yung? Ganit yun yung tantabi sa mga dumanda sa... Ang rason baga kang aliko, paano nga yan may toko? Yung tama yan, ano kayan man ang naging pahiyag, siring kan dati na pagtuturo nilang nagiging rason tabi sa MOX, initang mga naked na mga linyong kuryente, ining wire. Di nag-urubak na dayan. Kaya pikahagad ng solusyon ko yan. Ang pikahapot kan miyembros kan sanggunian bayan, ano nga yan sa indong konkreto, na ano na ba ganing database ng MOX, na determiner na nila kung ano so pinagpupunan, ano so kausa, kampiyon mo po sa ipapaabot databi mo na sa opisina. Ano? So, ibig sabihin, hindi pa nag-abot sa opisina ninda? Sabi alin na nga yung problema yan. Salbatan na. Ano na yan? Maski nga ining, ang sangunyan ngayon, nakatutok siya sabi Sir Mox, duman sa power loss. Sus Mario, systems loss na yan. So, tagsaraangat magkatabi ngayon da Sir Mox, ining mga mailing mo ba, yung mga kontador ngayon, halalang ka na. Kaya baga, sabi kang barkada ko, kaya man pala naglan ko ngayon subayadan, metalin ang kauman niya sumitro may... Pero, pasiwanag din sabi Sir Mox, kan aliko, kung ano da talaga sabi Sir Mox na nakalagduman, iyo man da, piglalag nyo sa resibo. Tapos kanina po sabi Sir Mox, naiapot man, ay linangkaw na baga so... Kontador. Kung paano nang reading, igwa da sindang telescope yung pigagamit. At kaya kung ano ka din, mabuha ka din sa mga rason kayo. Dili mga pang-asik na sa nabagatabi Sir Mox ang mga konsuelo tabi PM, pag abot ki mga perambulan, suposte tigsasakatan bagang kiawot, so nagsasakat nawot. Paano mo pumahiling sa mga kontador na paano nakiawot? Irak man kan mariding, mabasa-abas mo na.
Roger. Kaya, makonselo man na pahayag. So sabi mo na, naapot mo man ng gadiyan. Sa pinapot ng tinda sa mga regular na sesyon. Santo Domingo namin, pinapot ng tinda. Kundi, iyon na ito, kung pitch ko, dyan lang simbag tabi, Sir Mo. Permian rasoninda. Dahil naman yan masimbag ngayon at bilang ngayong board of director, saro man sa nangay ako, sa mga concern ngayon ito, dahil ko matulusian masisimba. Sabi kang barkada ko, rumalayas na ngayon ka mo dyan. Ibalik na ngayon suapik, tanganing iyuman. Tayo na sa nagmapadumanan. Hinda. Paano tayo na hindi magbayad na sa nakita perme? Iyon. Kaluwasan kayo ni mo. Iyon. Bayay sana. Paano tayo ni si Saido lamang ang matabang sa tagari, nagugulpi naman kita gari. Kumbaga, naaabuso naman kitang mga albayano kang aliko. Dahil na, bakit mo naman maabot na eleksyon? Magdakol lang matabang ka lang. Si Saido lamang ang urag-uragon dyan na matabang lamang sa tuya. Narumduman mo sa Santo Domingo, nagsurat na sa Malacanang, tapos si Kisinador Tulpo. Roger. Dahil pa man baga ki-reaksyon? Dahil pa, ang mga bagay na yan, nananatili ngayang kahaputan kung si Saido ang makakapagtabang sa tuya kay Mr. Monk ng mga problema yung pagkabat sa service ng kuryentiman. Maorat ko na, kung isinabay naman sa zona ni PBB na papundon, stop! Alikaw! Pundo! Dari mo sa pigalat kayo nagkakapira. Dahil lamang. Tasigan mo ruda. Halusigan mo ruda. Subanggisa na dyan sa tabako si Kagawad Ma'am Hene, background at duman sa barangay Ninda, sabi da duman kang ngaya day pa ngay makaresponde dyan sa mga lineman ta paragal. Pererot na. Salbatahan ng pahit ini. May nagreklamo kasudma na nakulong niya akong pa-order ang 35 kilos ngayon ng karning urig, 35 kilos man na manok. Pag ini ngayon nagkararot alikaw, balo ang ngayon, tabarabad kini senda. Ay, inda. Ay, inda na sa nakita digi sa Albay. Masakit digi sa probinsya ng Albay pag mga araw kayo ang sa tuyan niya. Sige. Ngayon po, tanto tabi, Sir Monk, habol ta naman ini sa lupang sa tuyang informasyon. Sinagpapanagis ba ang prisa? Sa siyudad ng Legazpi, ngayon ang ginaray, mapubulan tabi, Sir Monk, na may mga nagkakapirang mga tricycle. Jesus Maria, may nag-approbitsyar mang giraray. Nako, iyan ang tigsasabi ta na dyan tabi mapapasupgan na naman an sa tuya pong syudad pag may arugan. Sige tabi PM. Bagay tabi Sir Monk, uturon ta, kaso takita mo natin, may mga kaso nagkaduang aldaw mga ginagamaan na nagbibit sa siyudad ng Legazpi. Mga kadakol kita mga panauhin tabi Sir Monk. Dakol kitang bisita. Ngunyan, iyo bagatig sabi, gusto ko magpa-share dyan. Dakol na bisita. Kaya lang, kumusta? Sabi, kang grupo kan mga para-tricycle, dahil sinda mapasaway. Roger to that. Saro yan sa, sabi na nga maging kan, pamayo kan Public City Office, si retired Colonel Isguera, nakita ko ulit sinda sa mga toda president, na dahil man, magiboning apod kayo na pang-aabuso duman sa mga madarayo or nagdarayo digis sa tuyang dyan sa siyudad ng Legazpi. Katakod ko sa alagad na Sir Mox na yung ginaray maiwasan na igwa kita kini mga nagka-receiving mga apod kayo nagka-receiving mga informasyon na igwa ning mga nagkakatira na mga pasahero o ining mga bisita ang biktima na naman tabi Sir Mox. Overpricing na naman suinagad sa pamasahe. Nahiling mo na yun. Overpricing tabi Sir Mox. Ito tabi na mga sendang kalimitan na anuhan. Na-experience. Ang iba, kayo ang sabi da Sir Mox, arog may ka ng itwisyo ko, out of line na ngayon ko. Let's say, for example, halingi dyan sa siyudad ng kasi pasiring yung daraga. Mamahalan ko ngayon ang singil, out of line ngayon ako,
Nahiling mo na yan. Pero basta ito tabi Sir Mox duman sa pag-urolay, nagkaigwa pala ng kasunduan mo yan and talaga indigat Aha. na dahil sagad ako po Aha. For the purpose kaya na prisaa. purpose country sa Okay. ding mangyayaring darakupan tuman sa mga tricycle kan banwaan kan daraga and sa siyudad ng Legazpi. Kaya dahil man bako ito magiging rason ko na and kung duman ba katabi Sir Mox, kung halimbawa man duman sa pinag-rason kay itong tricycle rider, pwede niya mangkuta ng itoro na auto na yung lunadan mo, lunadan din daw, tayo ito ngaya, may ruta pa duman. Oho. Yung kuta, kasi yung hospitality kuta na, taday mag-aram ang kan, mga dayo nga ni dyan. And also, itong mga, so iba kayong mga ruta, pwede magpalan mag-jeep sana. Yung mga tricycle man, hindi man na nagpa-pran. Dapat, iyon ang tiga sabi ta dyan, paano na naman kayo ningon yan ng imahin kan Legazpi? Sa ini sa ikinamundo, kan organizer, siyempre kan alcalde kan banwaan kan asan sila ng Legazpi, mapasipog kayo ang imahe kan Legazpi. Istoryan duman paguli kan duman niya sa Legazpi. Aran yun man sa napalan niya, tapos pwedeng ilunad sa jeep, pina-tricycle pa kami. Bako na, so istorya duman, ay tinuro kami kay ito, arani man sa nangyan, lakawo na sa nanindo, arog dapat ko ta kaya. Roger to that. And, hindi pala na sa ang initabi Sir Mox, kasabay digdi sa mga magurang nila. Samantala naman yan, makapasyar sa albay, mailing sumayon. Kaya, sa ibang mga players, kaya Tati Sir Mox, kasi for example ngayon, so venue duman sa Sawangan, may service vehicle sila sa mga local jeep music day. Yung tiglo na lang, kasi ring duman. Pero sa iba ngayon, nawalat, or sa ibang, may kawat man ngayon sa ibang lugar, masusog na sa naduman. So iba man dyan, pag daing kawat, maliwaliw man iyan, siyempre. Tayaw naman sa nangaya kita, digdi, samantalon tan, magpurpasyar man digdi. Kaya ito so naging problema sa naman, and sabi to na nga nagkaigwa man ko ta niyan, nagkaigwa ng press con baga kay Tati Sir Mox. Paguna ko nagkauro na kinahuro na kang public safety office, kinaulay na so mga naday ka mo mag-arog kayan, tamarot ka ng imahin kan Legazpi. Roger to that. But segundo man sa mga nagreklamo, dahil man niya nakukuha tulo so plate number also. Buda, dahil maninda aram tabi PM, dapat ko ta na i-report nindat. Dahil maninda aram, naarog kaya na dapat ko ta na briefing din yung mga bisita ta dyan na pag-arog kayo ni, picturean nindo, ireklamo nindo. Dahil maninda yan aram, iyon ang problema duman. Kaya di kasi naging problema o naging kakulangan man siguro duman sa mga sa PSO na pag-irumduman duman sa mga bilisin dapat pwede ko ito na maglagsin na duman yung mga pangapudang flyers na kung halimbawa na alam kayo masakay ka mo ng tricycle, masakay ka mo ng jeep, in-informero ng dibuhon. Tangani ko ta na ma-resolveran ini Tati Sir Mox. Madali matukoy itong mga tricycle driver na nag-approve sa mga bisita sa siyudad ng Legazpi. Kan tabi P, may nahilingaw ka na gari may binyo man nakarawatan tapos ngay pagluwas duman sa may gate kung malunad ka ngayon duman yaw na duman sa taripa kaya aram ka na mga bisita kumpira ang pamasahe. Kasi kang basado duman sa sa ginibong press con kan nakaaging aldaw ang sendang mayormenting tugon sa mga mapirisita digde bago ngayon magsakay ng tricycle haputo na mo ng dakong pirang bayad naman na sinda kang tapos pag naglakas nyo dyan dahil nakamu magtugot patugunan pero siguro sa iba dahil malakaisi pag mababa na sisingilon sinda ning palabaw no rin matapos ang prisa at BPM Biyernes na ni Tati Sir Mox ang tapos kini pero madurar ini 26 pero pinaglalawan kami hanggang Sabado pa ining mga kasi pakawat matapos Biyernes pero mga Sabado hanggang Sabado pa man ining mga bisita digdi sa tuya ng probinsya. Okay, sige. So yan Tati Sir Mox mga dugang pang impormasyon hali digdi sa Kuweng Lokasyon Patrol numero 2 Tony Kinisnay kasunod ang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol
Net TV. Serbisyo asing reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Salamat Tabi PM sa mga dugang na informasyon dyan sa luwas. Kay Ma'am Edna Barquilla, good morning. Iling na nindo yan. Yan nasupig sa sabi ta. Talagang day maiiwasan na mga arog ka na pangyayari. Masupog. Bako man kan masusupgan itong mga para-tricycle na iyo po so mga nang biktima dyan sa mga bisita ta. Kundi, ang masusupgan dyan so host city. Ano man niya, ini man na Legazpi City, ini arog pala niya kayan. Diba? Pag uruli kan duman sa indang lugar, ipapangistorya, duman niya sa Legazpi, arog kayan. Nako. Kamurumundo pag arog ka na nadadangog mo. Pero kung madangog mo na ang mga Albayano, ang mga Legazpeño, mga mabuot, mga matinabang, mga tultol, yan ang magayon. Pero kung mga pangdidinggoy, mga pangloloko, mga pang-aprobichar, ang pigigiribo nindo sa bisita ta. Nako, hirak man kang Legazpi, hirak man kang Albay. Mata daw Tabi manayid na ta. Igwa talaga ki mga tahong arog kaya. Sa bagay, sa pelikula nga ni ngaya, day man magiging magayon ang pelikula pag warang kontrabida. Kung puros na sa nabidang yaon dyan, day man kisira. Dapat perming may kontrabida. Handa. Kaya ni magpuro pantumina na sana kita. Magpan-racing lamang kita. Pag pantumina, dahil ko pa daw Tabi. Oy, manayid na. Naka-experience ka magpantumina. Ay, oy. Dahil na naman nagsisimba gining babaknit na ni. Si Say Tabi say na nag-experience ki magpantumina. Ako gusto ko man kuta na maka-experience kan. So tigtudukutan ba so tutudukan baga ki kwarta. Dawa day ka magtatawa, day ka tataw magsayaw. So pig dudukutan baga ki kwarta Tabi Marichen. Pag nagsayaw ka kaiyan, tapos may pigsayawan mo, may banig. Minsan tigtatapukan ki mga barya. Tapos tutudukan ka kiso, sinurusurog pun bagan mga pirak. Naka-experience ka mo kaya? Si Chatita Versi, sigurado. Kan mga inot na panon baga Tabi Chatita Versi, sadi pag kinasal ka mo ka to, pag nagpantumina na, uya na. Yao na sumanga ninong, parientes, amigos, amigas. Kanya-kanya iya na, tudok sa saindong mga bado. Nako. Dayda naka-experience man si Manayid na. Parehas pa lang kita. Dahil man ako kanta tao, sabi ni Marichen. Dahil man nga ni, bako man sa tatao magsayaw, kudi, so maglayaw-layaw ka man sa nakan sa imong kamot, abang naglalayaw-layaw ka kan sa imong kamot, may nagdudukot sa imong pirak. Ito may nagpapaipit o may nagtutudok. Ano daw gibuong ko Tabi Chatita yan na may magdukot daw sa kumpira. Chatita. Ano daw Tabi Chatita? Gibuhon ko dyan ako sa tubangan kang Kopi Hospital. Madara ako kibanig. Ayo, duman ako masayo.
Ano daw ko may magdukot man sa kong pira? Abi cha tita, kung buhay nga si Chok Manoy Mumbi, yung bagaday ka binarabad ka ito. Marabadong ka ni Manoy Biyo. Pundodong nga dyan ulbutana. Nahiling mo na yan. Buhay si Manoy Biyo, inda sa natabag ka ka binarabad ka ito sa pambagting dyan. Pambagting baga ni Manoy Biyo dyan, pag masunod na baga so pasyente, mabagting na si Manoy Biyo, barabadong. Ayun ni si Ma'am Cecil Nolasco. Naka-experience ka na tabi, Ma'am Cel, na magpantumina tapos so pigdudukutan baga so sa imong bado kikwarta. Naka-experience ka tabi, Ma'am Cecil. Naka-experience ka tabi. Ako sa totoo, day talaga. Kaya gari gusto kong gibuhon an ngunyan dyan sa Tubangan kang Kopi Hospital. Ano tabi, Ma'am Cecil? Pwede. Kaya lang dapat nga pag nagsayaw, bako ka solo. Dapat may kapartner ka. Yan sana. Paano kayo ni tabi, Ma'am Cecil? Ibang palang pwede ta. Solo man sana ako. Ay, maray pa si Ma'am Cecil, ta naka-experience da siya. Ay, maray ka pa tabi, Ma'am Cecil, adi. Maray talaga si Churod, adi. Si Churod tabi. Good morning, Churod, kung haing ka man. Si Churodi, binibi. Taro sa mga barkada honon ko kang inot. Dating Vice Mayor Kantiwi. Naka-experience pa lang si Ma'am Cel. Ako dae. Lang dahi man palang pwede tabi, Ma'am Cel, na magsayaw ka. Nasulo ka sana. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Adarmana kita. Dahil man palang pwede. Dapat palan kayan, may kapartner da, sabi ni Ma'am Cel. Manap mo na, lugod ako. No. Manap mo na tabi ako, Ma'am Cel. Kung magsayo ka na solo, baka barabado na ko dyan ni Tita. Ano man yung pahit mo, tasulo ka dyan nagsasayaw. Sige, tamanap, lugod mo na ako. Baka lamang igwa ka dyan, Ma'am Celta, pwedeng i-partner ko. Pamidbid mo sa ko. Kasayaw man lamang ako ka. Oy, mga tugang, alas 9 na. Param na po muna kita para mentras digdi po sa programa. Sangaran ni PM Tony dyan sa luwas. Sangaran po ni Maestro Niladto na samuya pong station manager. Sa pangaran po kan mga katuwang ta sa programa. Yaon dyan ang MBY Dormitory kay Madam Maylin. Thank you very much. Ingat tabi, Permi. Kasabay taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila, ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Poblasyon Malinaw.
Sa mga parabulang ha, imbitado ka mo ni Boss Bob at yan na pagkabanggi, alas 6. Diyan sa Paraputo, diyan sa istansya sa gigibuho na Alinaw Festival, Porkak Derby. Yan. Pasyar na sa natabi ka mo dyan. Sa pangaran po ni Dogabos, mga parantabay niya to, paki-like and share na lang kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Ako po ang sa indong lingkod dan sa indo pong servidora Sinta Gariparo. Mahanap mo na kitang kapartner sa pantumina ha. Sabi ni Ma'am Cecil, dahil man pwede nga magpantumina pag wala kang kapartner. Mahanap mo na kita. Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidora Sinta Gariparo. Sa aga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Sin Riparo. Adios amigos! Domo, arigato! Iringat po kita. Bye-bye! Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Sin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World